Wow, ada mainan teman-teman. Wow, kotor ya teman-teman. Kotor sekali. Wow, kita cuci dulu teman-teman. Nah, itu ada air tuh. Kita cari wadahnya dulu tuh teman. Wah, langsung ada wadahnya teman-teman. Kita cuci dulu ya teman-teman. Wow, kotor sekali. Ini mobilan punya siapa ya teman-teman? Cuci bersih-bersih. Wow, tirek teman. Warna hijau. Mantap. Kita taruh di wadah dulu teman. Ada mobil. Wow, kotor sekali teman. Kita cuci dulu biar bersih. Wow, mobil Mobilan ternyata warna kuning. Mantap. Apalagi teman-teman? Kotornya kita cuci lagi sampai bersih biar tahu ini mobil apa. Sampai bersih. Ini Formula One kawan-kawan. Wow, bagus ya. Itu ada. Mobil polisi nih kayaknya. Kita cuci, kita rubah jadi bersih biar bagus. Cuci terus, kita cuci. Wow, mobil polisi kawan-kawan. Masukkan. Ini mobil apa ya? Mobil kecil. Warna putih kan. Wow, mobil polisi juga kawan-kawan. Kita ambil lagi. Makan. Ini bagus nih. Wow, dam truk. Ambil lagi. Ini apa teman? Warna hijau. Motor kawan-kawan. Bagus sekali. Mantul. Wow, besar. Kita cuci sampai bersih. Sampai bersih teman. Wow, mobil truk kawan-kawan. Dapat banyak. Kotor sekali. Dinosaurus nih teman. Warna pink lucu ya. Lucu sekali. Tinggal 2 teman-teman. Kita ambil semua. Kita cuci lagi.
ekskavator. Udah bunyi kawan. Wih, mantul. Jangan lupa di subscribe ya kawan-kawan, supaya besok cari mobilan lagi. Kasih